Ntawm no kuv yuav cob caw tag nrho nej sawv daws los nrog kuv koom mloog ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no hais txog ntawm yav ntuj puag thaum ub ntawd, ces peb txawm muaj ib tug niam pog. Tus niam pog no, no mas nws txawj txawj tso dab na. Sawv daws ho soj qab mloog thaum pib mus rau thaum xaus seb ho yuav tham mus tau zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob li lub sij hawm puag thaum ub ces peb tus niam pog Ntxoov Khwb no, nws yeej yog ib tug niam pog yeej kheev siv cov txuj thiab cov khawv koob no los lawm ntev lawm. Ces niam pog no, no mas nws yeej nyob rau puag pem ib lub zos toj siab. Ces lub zos no, no los neeg yeej tsis coob pes tsawg thiab. Ces cov neeg no los yeej niaj hnub mus ua liaj ua teb thiab yeej tsis nco qab ras hais tias ntshe niam pog no nws yuav txawj tej no thiab. Ces cov neeg los yeej tsis paub txog niam pog Ntxoov Khwb no tus tshwm xwm xeej ntawm nws. Rau qhov cov khawv koob no, no mas niam pog Ntxoov Khwb no nyuam qhuav mus kawm los tsis ntev xwb. Ces ua rau zej zog niaj hnub mus ua liaj ua teb ces ua cas nyob nyob raug ib tug me nyuam. Kuj xav hais tias ntshe yog luag tej pem toj nram hav tso tuaj xwb. Ces thaum ub ntawd no mas cov laus yeej ib txwm ncwm mas lawv muab lub qe coj los ncwm, thiab lawv xuas lub nyuag tshob plhuj taub na, ces lawv txawm muab kaw ua ob sab ces ua lub tshob ce dej. Ces lawv txawm muab txua tau peb tug pas rawg xyoob rau saud. Ces lawv txawm muab lub nyuag fwj coj los tso rau saum lub qaum tshob plhuj taub ntawd thiab. Ces lawv txawm ua npais npais rau ntawm no ob tug nyuag pas xyoob uas nws ua tus rawg ntawd. Ces ua cas lawv txawm npais tias yog tej nyuj ciab zeb ntais tuaj raug rau tus me nyuam ntawd los kom tuav, seb tuav nyob deb los nyob ze. Yog hais tias nyob deb no ces kom tuav, ho yog hais tias nyob ze no ces kom txhob rawm maj tuav. Ces ua cas lawv ntuas ntuas li ntawd ces txawm tsis tuav thiab. Ces lawv txawm tig loo los ntuas hais tias yog li koj txawm nyob ze ze xwb los tuav tsam no ces tus deb ces tsis tuav lawm ces ntuas rau tus ze. Ces ua cas ntuas ze hauv zos xwb ua cas tuav nkaus cov rawg ntawd sawv tus yees nyob rau saum lub tshob ntawd. Cov rawg no, no mas lawv muab lub nyuag fwj coj los tso tav rau saum lub tshob. Ces cov rawg no txawm cia li tuav tus yees rau saum lub tshob lawm tiag thiab. Ces ob thaum no los cov laus los yeej tsis paub tshuaj thiab yeej tsis pom qab muab qhov twg thiab na. Ces cov laus thiaj li xav lawm hais tias xyov yuav ua li cas thiab, ces thiaj li muab npaj phom zoo zoo tib si. Ces thaum cov rawg no tuav zoo zoo rau saum lub fwj qaum fwj ntawd lawm, ces lawv xuas loo phom xa nrov phaj rau ces no lub tshob los kuj tawg tas, tej fwj tej rawg ntawd los yeej raug ua nws vau tag rau hauv av li. Ces thaum no ces yog hais tias leej twg yog tus tso no ces tus ntawd yeej raug lawm thiab. Tus ntawd yeej raug ua mob taub hau tshuav tawg tom tsev tuaj lawm thiab. Ces ob ua ces no lawv mam li paub hais tias yog tus niam pog Ntxoov Khwb ntawd, rau qhov hais tias thiaj li hnov nws nroo mob taub hau xwb. Ces lawv thiaj li muab niam pog Ntxoov Khwb no khuj, ces niam pog Ntxoov Khwb los kuj cia li lees zoo zoo lawm thiab. kuj hais tias, Ub, yeej yog lawm tiag, rau qhov hais tias kuv yeej mus kawm tau cov khawv koob no lawm, tab sis kuv yeej tsis tau siv rau leej twg. Kuv tsuas yog tso nws mus noj xyoob noj ntoo rau pab pem tej roob xwb. Es ho los raug rau nej no los thov zam lub txim thiab, tsis yog hais tias kuv txhob txwm tso tuaj. Ntshe nej txom qis los yog tias nej mus yos noj ncaj es thiaj li raug xwb. Thaum no ces hauv zej zog hauv paub hais tias niam pog Ntxoov Khwb no txawj cov khawv koob no lawm thiab. Ces cov neeg hauv zej zog hauv ces raug tsawg tus xwb los lawv yeej tuaj muab niam pog Ntxoov Khwb no khoo thiab muab niam pog Ntxoov Khwb no khuj tas li. Ces niam pog Ntxoov Khwb no los nws yeej mus kawm ntau tus kws lawm thiab na, nws twb mus kawm tau muaj plaub tug kws los lawm. Ces nws kuj tuaj keb tuaj daws tau lawm thiab. Ces ua rau tus txiv neej Hmoob uas raug cov khawv koob no los nws kuj ho cia li nyob cus pliav lawm. Ces ob lawv kuj yuav muab niam pog Ntxoov Khwb no tua los lawv ho ntshai hais tias ib tsam nyob nyob luag pem toj nram hav ho tso tuaj raug peb ne, thaum no tsis muaj neeg txawj cov khawv koob no thiab tsis muaj neeg daws. Ces kav liam peb txhob muab tua es cia nws nyob nws, es txawm hais tias ho raug leej twg no los thov nws kav tsij tuaj daws thiab thov nws tuaj ua xwb. Ces peb txawm tsis muab nws tua thiab ces thiaj li tso nws nyob rau hauv peb lub zos ntawd. Ces ua rau peb los ib sij raug ib lwm thiab. Ces niam pog Ntxoov Khwb no nws yog ib tug neeg txawj lawm ces peb kuj ntseeg hais tias nws yog neeg txawj nyob hauv peb lub zos, tej zaum nws yuav tsis tso rau peb. Ces peb raug los peb pheej mus thov niam pog Ntxoov Khwb no pheej daws thiab. Niam pog Ntxoov Khwb no thiaj li yog tus txawj. Ces ua cas niam pog Ntxoov Khwb no txawm mus pw tom teb lawm. Ces txawm ua rau peb ib tug nyab nyob rau hauv lub zos Tsua Av ntawd nws txawm cia li raug kiag lawm thiab. Ces ob thaum no los ces raug lawm ces thiaj li maub kiag mus raws niam pog Ntxoov Khwb pog tom teb los, rau qhov hais tias yeej tsis muaj liaj muaj teb ua thiab ces yeej mus ua deb deb tas zog ntawm zos lawm na. Ces txawm mus raws txheej thaum ntawd los mus ko taw xwb, ces mus ib xuab moos kev ces yeej mus deb tsawv lawm ntag. Ces mus raws tau niam pog Ntxoov Khwb no pog tom teb los ces txawm coj los daws cov khawv koob ntawm tus nyab no tag. Ces niam pog Ntxoov Khwb no nws txawm muab ncwm kiag tag nrho rau hauv nws lub qhov ncauj, ces nws txawm npuav kiag tus nyab ntawd qhov mob mob ntawm lub hauv siab. Ces ua ciav rho tau nkaus ib khub pob zeb, ces tho kiag ob lub qhov liab ploog tuaj lauj. Ces thiaj li muab zaj niag no nyuj ciab zeb ntais uas lawv tso tuaj ntawd coj los thob tsuag tsuag lub qhov cub. Ces txawm muab coj los faus kiag rau hauv lub plawv qhov cub lawm ntag. Ces ib me pliag zoj ces niam pog ntawd hais rau lawv hais tias, kuv tsis nyob lawm na, kuv mus tsev lawm, tab sis ib pliag seb leej twg yog tus tuaj txog tib tug ntsej muag liab ploog uas hwm si lawm ces thiab tuaj txog ces nws txawm hais tias, o, nqhis dej kawg, xav haus ib qho dej kub, ua nej pom rho lab dej kub no ces nws txawm tuaj zaum ntua ntawm lub qhov cub, ces nws yog tus tuaj thob hluav taws los yog tuaj tsawv thawj tug hluav taws ntawd ces yog tus ntawd ntag. Txhob pub dim kiag ces yuav tsum zov zoo zoo na, yog nej tsis zov zoo ces nws tuaj tsawv tau tus tu taws ntawd xwb ces nws tso laib nws lawm ntag lauj. Ces niam pog Ntxoov Khwb no nws txawm hais li no ces nws txawm pais tsev lawm. Ces ua rau lawv los kuj saib zoo zoo thiab. Ces ua cas ib me ntsis zoj xwb txawm pom tuaj lawm ntag. Nyob li ntawm kuv zaj dab neeg ntu ib los xaus li no, sawv daws ho soj qab mloog ntu ob tsuam mus ntxiv lawm tom ntej. Kuv tsoom mloog sawv daws vam tias nej sawv daws los yuav koom mloog kuv zaj dab neeg thiab. Sawv daws nyob zoo.